Exactamente, le he sacado la tapa negra. Y estaba haciendo un ruido. He manipulado, he vuelto a armar, ahora la pico y encendió. Pero yo no creo que está bien esta, ¿sabes? No creo que esté bien. Ahí está. Ahí daba fallo mal de vuelta. ¿Lo ves? Algo le pasa, tío. Es el cacharrito.